Ih, nggak tahu di situ. Ini mau putar di mana? Kita dapat telepon ini. Ya, so tahu sih itu, cuma nyanda masuk tadi. Mana sini tuh? Mana? Susah lo na, ih. Ada yang juga nah, wah, pikirnya mau masuk di mana? Ada. Tuhan, Tuhan, susah lah nda di sini, ye. Kayak di mana, ye? Tunggu, tatarik tanya. nunggu dia maso sini. Ci, takar so bilang. Itu tadi, ngana tu jalan kecil. Iyo, situ sono. Ini so banyak perubahan sih. Tarik dia, tambah dia. Nyanda situ, ye. Tu mo taru ba telepon, torang da taputar-putar. So nyanda tau, so Halo. Oh, so ta ilang-ilang torang, so di mana sto ini deh? Oh, napa harus so lupa? Eh, dia so lupa, so tua. Do, napa so taputar-putar, so sampe di, so di mana sto ini? Do, napa torang so di mana sto ini? Tunggu ya, ta mo baca dulu kal di mana ini. Ya, lupa. Oh, napa kita dong sani so sampe? Aduh, sana sto. Coba tanya pa tu. Di tampa ojek sini. Apa? Tu kecil, lorong kecil, kang. Jalan Manggis, karja. Coba sini, aduh. Sini ada, Ki. Hah? Oh, so bilang Jalan Manggis. Mana, Ki? Aduh, Tuhan, susah lagi, eh. Ada berdiam juga, yang penting mo dapa. Duh. Aduh, so mo pi di mana ini? Karja, aduh, Tuhan, ta so tako. Aduh, tu di, tu kecil kwa di sebelah. Aduh, tuh. Enak dimakan di tempat panas, apalagi di puncak gunung. Kapan-kapan saya harus ke sana, ya. Kong masuk di mana lagi? Dulu mau lihat-lihat dulu. Nah, ngomong-ngomong soal biakon, soal kue, kita lagi bicara tuh soal kue nih. Pak Edi. Nah, kue Natal yang setiap tahun kayaknya ada di rumah yang paling disukai, difavoritkan oleh Pak Edi dan juga keluarga mungkin apa nih? Paling menonjol di rumah, itu dorang bilang pate sulei, kan? Pate sulei. Itu maso nak. Sudah berapa jam dulu? Oh, fantasi. So setengah jam datang putar-putar. Oh iya, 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 itu cookies fantasi. Ada selai nanasnya di dalam. Kayaknya itu. Hah? Apa? Oh, bahaya. Begini juga. Oh, iya, iya. Itu tadi tuh kadang mau belok begini cuma ada masuk kanan tuh orang.